Nwng kwchak, nwng Congress, haino ta hwnlai sidi. Ang khabai kobo norokno thansa khe phaidi, Tipra Motha o himlai chwng kwrwk kwrwk khe chini habugra kwthang tongkho. Chwng sai tongwi tongo, budini tongo, lokho lokho rang khorok khai tongo. Ni Tiprani bagwi, Tiprasarokni bagwi. Norok sai Madhab Phatik kokjakmani TSF rok, aro bo rang chubai tongo. Hathaino borok phaimaya, aro bo chubai tongo. Kanchanpuro, aro bo chubai tongo. Chini habugra tabuk kwthang, ageno kwthang tongo. Chini Ranjit babu 183 jon raja je Tripura o kayang khe thung, aboni itihas bai bono to sai, srai srai khe sai thaka. Ang abono sana muchungo, khudru dulu torani kakhru lama basunai bangkhu, mayo kairok ma sobaini bulu, ani mukha ba dulu. Nuna ta kwma bati, basai tongwi bo dulu, kok sawi bo dulu. Tisa tikhereng thar jana bo, hengol bai sudam nango. Tongthai sarkar nukhung kharokbo chwrabe bwrwi nango. Acha thalik bwkhang jokhno bisingo kiri kwrwi. Hasu choloni kwrwi, nukhungo nanai kwrwi. Hwnkhe je kunu dol, kunu rajniti, obo hai khaina te chwrabo nango, bwrwibo nango. Abono kubui tongnani nangnai, sotto tongnani nangnai, dophano kuchugo chwng kisa rohorwi manai. Kubui tongnani nangnai, bari kunani manai, takhum bahan bai thunai, kubui tongnani nangnai, sotto tongnani nangnai. Hakhe to hano bo manai. Hwnkhe, bono bagwino saribo hachal samba tongba ang Ishwar thani sanjabo ani kokrok chaya chaya tongkhe ano nakarwi norok kaham kwrwngkhe nok nogo kwchang kwchang bwsa bwtwi bai takhuk bai malaichung je bono bagwino ang tini sari jorani tini Tipra Motha bai oro Biswanath hatio kaisa soba khlaijakha. Tini sari jorani o sobano sobai o pandano orono mwthakha, jotono khulumbaikha.